Aphrangsi media ajorpo atum aphan, nanglitum aphan dak an kevang apot choro si pipaphrang lo. Pini nelitum KSA, KSYC, SYC, ACSU, KUYA, KFA, HPYA, KAYA, IPJFA, lapen HSDC. Pini nelitum, nanglitum aphan press meet kepha alamthe lapen lo, arjuding krui pen Nagaland lapen pu Karbi Anglong ahoi along jitu Nilmar Kumar Tea Estate lapen Lahorijan Tea Estate. Arjuding krui pen labangso a-case ahemphu matma pu laso tangdak thekthekrek. Lasi komatsi hemphu vek ma labangso alamthe si pini Karbi Anglong arat lapen council aphan kapachini si pini labangso press meet nelitum ning pen hanglo. Lasi aphrangsi neli kisuman a-points nanglitum aphan through media pen kapachini alamthe ke lahenlo. Jitu labangso Nilmar Kumar Tea Estate lapen Lahorijan Tea Estate ahemphu matma pulo tangte, nelitum katheklong kachini ateng pulo tangte, labangso ahemphu vek ke kalitang Robin Brahma henlo. Si kedamtang 27 January 2004 aningkan si labangso abagan Puniman Tea Company atum alongsi alangli namun veklo, non kalitang Robin Brahma abangsi. Halaso non ahemphu kachekrongdun, ne henlo ahemphu. Ne si nong ne arai tebang bo ke Pele Kheje, Angami monit, Kohima asor pusi pu. Alangli konat patong kevang ne, alang si non ahemphu chekrongbom. Seta halabangso longle kenam ahut ke alangli ke kalitang Robin Brahma along hakhi hisap si kechodun chot pusi pu. Alang thangta kali, komaino monit. Koipi tame pini arni ke alangsi ahemphu pusi alang chekrongbom. Labangso ajoine si pini itum labangso press meet hanglo, lapen rat itum klardak ni lapen council aso chini pamini. Pi apotsi non laso justice non ta pi thekthedetlo. Pi thekthedetlo. Labangso council along hearing ke labangso case ke 2013 pen. Pini an ke ningkan nerkep, ningkan sirkep plengtang-etlo. Pleng-etlo. Seta non labangso jitu a-reply, ahok ahemphu matma pu la non ta baidak bai dong thekthedet. Lasi dak ke nelitum ke manghu memelo. Je inut Naga, Angami, Pele Kheje, Kohima asor aphansi labangso longle pidetpo ma council pen. Lapen aparta malo Pele Kheje. Dak ahemphu nangchekrong abang. Si ning duk parpik alamlo. Inut non ke Robin Brahma apiso chitherang. Asomar do. Alang chubu chubong nang. Alang nue seta inut hemepi longle. Alang abatai, batai, batai press meet phalo. Rat aphan chetanglo. Council aphan choningri, choningri abatai dopiklo seta pini arni ta alangphan ahok a-justice, ahok judgment pipe. Non ke longle echat ta alang ke longle dejan si alangphan kiviji. Lason alam si keklang do pusi nelitum ning dukpik. Lasi nelitum choningri kangtung lahenlo. Pele Kheje komat ma ilitum chini pameni lapen bordering area alam chethan nami lethurokpo. Ilitum chini si keme je Meghalaya border alam chok kali, Nagaland border alam chok kali, border akai ta bordering area ke longle ke pi apotsi kaprek kaprek akai aphan le rat ma, pi rat ma. Pini non border Nagaland pen Karbi Anglong border alam chethan lote pu Khan Bosti, Mon Bosti pu do, Gautam Bosti pu do, dak encroachment. Ayak tum longle illegal pen ta encroach lo. Lason pen si latum hem nangchikimlo, rit nangchikimlo, rit kheti klemlo. Lason angdeng ta leo. Lasi non labangso 300 bigha suse alongle ta pu ma si pidetpo ma. Lapen mo pen arjulo komatlo. Nelitum a-question, nelitum song hoi pen, song kep ahoi pen nelitum a-question ke langlo komatlo Pele Kheje. Lalo. Lapen isi nelitum kachiningri lahenlo. Jitu document base pen le langdam pusita non Omphu Ingtipi si kelong nangji a-ot aron keduk. Alangli longvek ni laso alongle. Seta non anta pipedet pi apot ma. Lasi pisirak ni. Si through pini nangtum a-channel pen neli kachiningri langlo itum council, itum chief executive member la CEM Tuliram Ronghang aphan lapen revenue EM aphan lapen even revenue joint secretary aphan. Je nanglitum prapjin pen labangso adjustment, a-justice kipi pameji aphan lapen chiningrilo pini nelitum song hoi pen ke kelong nangji aron a-ot dokok pusi Omphu Ingtipi aphansi labangso non kevangji, kono tarik 27 September 2021 labangso final judgment kipiji, pivek nangpo, lapen labangso kipi ke Omphu aphansi pi nangpo pusi nelitum hoi pen chiningrilo. Ako nelitum jo ala laso jongsi justice judgment alangliphan pipe alangli favor along ave pulote nelitum ta ning oi nangpo bosong mata. Nelitum ta ning chilo, nelitum ta ning duklo, alangliphan Karbi pi inut hemepi aphan pi apotsi piperek ma, pi-et nangji pulo alangliphan longle. Athe alangsi kelong ne aron dovek abangphu, alangsi rightful person pulo tangte. Si nelitum jongsi ati chiningri lahenlo alangliphan jongsi pipe pulote nelitum puthot kachesong akengkam ta nelitum chejor nangkokpo. Lasi ako neli si kachiningri thi ba kapachini le lahenlo kedamtang 2016, Doneswar Ingti Joint Secretary kedo ahut. Halaso ahut abangke lasonsi judgment kipi, Nilmar Kumar Tea Estate abangke Pele Khezhie lo lapen Lahorijan Tea Estate abangke Omkhu Engtipi lo pusi kethak kang. Halaso tame, Pele Khezhie jongsi dak hakhi kechodo choda abang pulote kosonsi longle, Nilmar Kumar Tea Estate along dak kelong pu ma pu abang. Pu aphi seme halaso justice pilo pilo la ta non ta council pen final nedet, non ta NOC pipodet, Omkhu aphan ta pipe. Halaphan Pele Khezhie aphan ta pipe. Seme labangso justice kipi ke banghini aphansi pi, Pele Khezhie amen nangklangdun, si Pele Khezhie amat ma nelitum a-question lalo. Pi apotsi ladak ta amen dodun kok ma laso justice judgment kipi ta. Lapen laso justice pidetlo, pi apotsi non final nedetlo council pen. Si nelitum labangke choningrilo je kevangji tarik 27 a-judgment kipi abangke Omkhu Engtipi aphansi pivek nangpo pusi choningrilo, lapen council CEM pen chenglok, revenue EM pen chenglok, lapen joint secretary la kadokave case ke-handle atum aphan ta nelitum kachoningri alam thek lahenlo. Kardom.